Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ашәахтәқәа реизгаразы русура алҵшәақәа еихыршьаалеит аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аусзуҩцәа. Аԥыза-министр Владимир Делба дидикылеит аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аиҳабы Саид Ҵнариа. 70 шықәса ихыҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Роман Сабуа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟала, ахада иквотала Абесалом Кәарҷиа атәыла ауаажәларратә палата аилазаара далаҵоуп. Бадра Гәынба ари аҩыза аӡбамҭа идикылеит уаанӡа ауаажәларратә палата алахәылас иҟаз Вараздат Минасиан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс иҟаҵара инамаданы. Иара убас апалата алахәыла Асҭамыр Логәуа атуризм аминистрс дахьыҟаҵоу инамадан, алахәыла ҿыц иалхразы апалатаҿы аконкурс мҩаԥган. Аиҿкаарақәа хԥа, аполитикатә партиа «Иакәу Аԥсны», ауаажәларратә еиҿкаарақәа «Акурс ҿыц», асаӡқәа рҿынтә ажәалагалақәа ҟаҵан. Имҩаԥыргаз маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны аиҿкаара «Акурс ҿыц» аҿынтә апалата алахәылас далхын Зураб Багаԥшь. Ауааԥсыра адгьылқәа рзалхра аус ахылаԥшразы акомиссиа аԥҵоуп. Абри азы адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит аԥыза-министр Владимир Делба. Акомиссиа хықәкыс иамоуп 2020 шықәса жьырныҳәамза 1 инаркны 2023 шықәса ԥхынҷкәынмза 31-нӡа ауааԥсыра адгьылқәа рыҭаразы адҵа аҟаҵара аҭыԥантәи амчрақәа ахьынӡахылаԥшуаз аилкаара. Аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, акомиссиа ахантәаҩра азиуеит адгьыл ахархәареи акадастри рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Адамыр Аҳәба. Цәыббрамза 22-нӡа аусбарҭабжьаратә комиссиа аиҳабыра рышҟа аҳасаб рбаны ашьҭроуп, дгьылцыԥхьаӡа иамоу ахархәареи уи аԥшәмацәеи арбаны. Аԥыза-министр Владимир Делба дидикылеит аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аиҳабы Саид Ҵнариа. Аиԥылараҿы ари аусбарҭа аусура иалацәажәон. Амиграциатә маҵзура аусураҿ иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа рыдкылара алнаршоит Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа азааигәара ҳусбарҭа ахаҭарнакцәа рыҟазаара ҳәа азгәеиҭеит Саид Ҵнариа. Аԥсныҟа иҭало, мамзаргьы наҟ аҳәаа иахысуа, аҳәаанырцәтәи атәылауаа ашәҟәы иҭаҳгалоит. Хаҭала уажә зыӡбахә ҳамоу авизатә режим зыбжьоу Аԥсни егьырҭ аҳәынҭқаррақәа руааԥсыреи роуп. Амиграциатә маҵзура аиҳабы иазгәеиҭеит русураҿы ацхыраара ӷәӷәа шыҟанаҵо аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура, хаҭала иаҳҳәозар, аҳәаахьчаратә усбарҭа. Уи иабзоураны административтә шәахтәқәа акырӡа ишьҭыҵит. Аԥыза-министр Владимир Делба амиграциатә маҵзура аиҳабы иҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит ауснагӡатәқәа рыдкылара аусбарҭа аусура ахаҳара ашьҭыхразы. Рашәарамза ҳазҭоу ашықәс актәи азыбжеи рзы русура алҵшәақәа еихыршьаалеит аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аусзуҩцәа. Рашәарамза мацара иалагӡаны аҳазатә шәахтәқәа реизгара аус даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ишьҭыхын. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Рашәарамзазы аҳазатә шәахтәқәа реизгаразы планла иазгәаҭан 437 миллион мааҭ. Ари ашықәс аҩныҵҟа зегьы иреиҳаз плантә рбаганы иқәгылан. Иахьатәи амш азы ԥхынгәы 1 азы аҳазатә усбарҭақәа илыргаз ашәахтәқәа ирхыԥхьаӡалан 437 миллион мааҭ. Рашәарамзатәи аплан нагӡан 102 процент рыла. Ҵыԥхтәи ашықәс рашәарамзазтәи арбагақәа еиҿҳарԥшуазар, сынтәа рашәарамзазы 46 миллион мааҭ рыла еиҳаны еизган. Араҟа иазгәаҭатәуп аҳазатә усура, аҳазалхратә еилакы аусура аҭоурых аҿы ас еиԥш арбагақәа раԥхьаӡа акәны иҟалеит. Аҳазатә усбарҭақәа рашәарамзазы ирыдыз адҵа ахадареи ауадаҩреи еилкааны иӷәӷәаз арежим ала амза иалагӡаны аус руан. Фымз рыҩныҵҟа аҳазатә усбарҭақәа еизыргаз ашәахтәқәа ирхыԥхьаӡалан 2 миллиардки 130 миллион мааҭ, убри алагьы фымзтәи аплан нагӡан 100 процент рыла. Арҭ арбагақәа ҵыԥхтәи ашықәсбжа иаҿҳарԥшуазар, сынтәа 206 миллион мааҭ рыла еиҳаны еизган. Ас еиԥш иҟоу иҳауз алҵшәақәа зыбзоурахаз, зегь раԥхьаӡа иргыланы Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаа иахырго атауарқәа аҳазатә хылаԥшра сынтәа ари аамҭазы ирӷәӷәан. Иара убасгьы ҳазҭалаз ашықәсазы инаркны аусура иалагеит аҳазатә баџь азԥҵәа ҿыцқәа, еиҳа еизырҳаз азԥҵәақәа. Аха иазгәаҭатәуп араҟа ҩымз рыҩныҵҟа арҭ аҳазатә баџь азԥҵәақәа аамҭала даҽакала иаанкылан, убыс ауадаҩрақәа шыҟазгьы, фымз рыҩныҵҟа иаҳзықәгылаз адҵақәа қәҿиарала инагӡан. Аԥсны аҳәынҭқарратә аҳазлырхатә еилакы аҿаԥхьа иқәнаргыло адҵақәа рзааигәахара иашьҭоуп, зны-зынлагьы уи аҳазатә шәахтәқәа арекордтә ҩаӡара аҿынӡа ихаргалоит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Нарцоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Олег Барцыц Урыстәыла ахаҭарнакс Таџьикисҭан иҟоу Семион Григориев ииубилеи идиныҳәалеит. Шәара шәыпрофессионализм, ҳарак ишәԥышәа беиеи ирыбзоураны ҳтәылақәа рыбжьара астратегиатә усеицуреи аиҩызареи аҿиара роуит. Урыстәыла ахаҭарнакс Аԥсны шәаныҟазтәи шәусура ианыԥшит аҟәыӷареи адипломатиа ҳараки. Шәлагала ӷәӷәоуп еиҳараӡакгьы Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рҿы. Хаҭала Аԥснытәи шәусураан ауп ашьаҿа ӷәӷәа аныҟаҵаз ахырхарҭақәа зегьы рҿы аҳәынҭқарра абжьаратә еиқәшаҳаҭра дуқәа ҩба анапы анрыҵаҩыз. Аԥсны ауаажәларра шәыргәалашәоит. Аԥсны ахьыԥшымразы иаанышәкыло апозициа лымкаала пату ақәырҵоит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Иԥсҭазаара далҵит аԥсуа-қырҭуатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьаз Леонид Чамагәуа. Иахьа иара наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц дахьиз ақыҭа Дәрыԥшь шьыжьнаҵы ауаа рацәа ааиуан. Леонид дызлаз архәҭа алахәын Гәымсҭатәи афронт аҟны имҩаԥысуаз ажәыларақәа зегьы. Усҟан иоуз ахәра ӷәӷәа ауп иԥсҭазаара зыркьаҿызгьы. Иҳәатәуп, хаҭала иара иџьабаа шырацәаз аибашьра ашьҭахь ақыҭанхамҩа ҷыдала ачаи аарыхра ашьақәыргылараҿы. Аԥсны ашәарҭа инҭагыла, ҳажәлар зегьы аӡәыкны абџьар шьҭыхны игылаз, абас реиԥхьагылоу ӡәуаҩԥс иоуп. Ари аибашьра ахы-инкы аҵыхәанӡа ажәыларақәа иахьабалак далахәны дызлахәымыз акгьы ыҟаӡамызт. Ари ихьчоз игәараҭа мацара акәӡамызт, ихьчоз ҳаԥсадгьыл акәын. Дәрыԥшь Лыхны, нас арҭ ақыҭа дуқәа рҿы иашаӡан даара ацәыӡ ду. Сара дызбзиаӡаны дыздыруеит, аибашьра иалагаанӡагьы арҭ нас шьҭрала ҳара ҳқыҭа Ҷандара иалҵыз ауаа роуп, аԥсуа хаҵа ауаа аҭаҳцәа ду, ауаа аҿыхра ду хнырҵо ҳәа ззырҳәоз ауаа роуп. Иахьа ас еиԥш иҟоу ауаа, иахьа ҳАԥсны иазыҟамызҭгьы, иаҳауамызт ахақәиҭрагьы ахьыԥшымрагьы. Изынхаз аветеранцәа урҭ ирҵагылоу абиԥара зегьы, абарҭ ргәалашәараҿы дынхоит. Саргьы, иашаҵәҟьаны, ветеранк иаҳасабала исҳәоит сара, абас еиԥш иҟоу ауаа ахьынӡаҟоу. Ахаан абри иҳәоны, иажәа алаҵаны иҳәацымызт, аибашьра сахьыҟаз иҟасҵаз ахаан иҳәаӡомызт, ари зегь раԥхьа дыргыланы иԥсуара ныҟәигон. Москватәи ауаажәларратә еилазаара «Аламыс» гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Валери Чакветаӡе иуаҩцәеи иҭынхацәеи. Валери Уасил-иԥа ҳара ҳаилазаараҿы зегьы рзы ҿырԥшыган. Ианакәзаалакгьы аԥсуа ҵасқәа дрықәныҟәон ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Иара Москва еиуеиԥшым автотранспорттә наплакқәа рҿы аус иухьан, иааԥсаразы Урыстәыла атранспорт зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иара рыгәҭа дгылан Аԥсны азы агуманитартә еидарақәа еиҿызкаауаз аилазаара «Аламыс» алахәылацәа. Ацхыраара ҟаиҵон Аԥснытәи инаргоз ахәцәа ахәышәтәырҭақәа рахь рышьҭаҵаразы. Валери Уасил-иԥа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. 10 000 рҿынӡа апассаџьырцәа рымаҵ ауит ҩымз рыҩныҵҟа Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза. Инагӡоуп зынӡа 78 арейс. Жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза Аҟәа арбагақәа рыла иахьазы есымша ҩба-хԥа рейс бжьоуп Москва, Нижни Новгород, иара убас Ханты-Мансийск рыбжьара. Гал араион аҿы арҩашьыгатә маҭәашьар злыҵуа аҵиаа рымхуп. Абри атәы ааназҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Гал араион аҟны инхо Буҭбаиа Лавренти Карло-иԥа даанкылан араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа Лада Барӷьаԥ ақыҭан имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Зыӡбахә ҳәо атәылауаҩ иитәыз анхарҭа ҭыԥ иаҵанакуа адгьыл ҭыԥ агәаҭараан амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит аныцәеи аблахкыгеи ҳәа изышьҭоу аҵиаақәа ршьапқәа. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, дара арҩашьыгатә маҭәашьар злыҵуа ҵиаа хкқәоуп. Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аиҟәша Лавренти Буҭбаиа иганахьала ацәгьаура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәан еидкыла апункт В аҩбатәи ахәҭа 218-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Заанаҵтәи аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы иаанкылаз хьырхәрас дырбаандаҩуп. 70 шықәса ихыҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, асценарист, ақәыргылаҩ, аиҭагаҩ, Ахьӡ-Аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Роман Сабуа. Аԥсуа театр аколлектив аиубилиар имшира идырныҳәалеит. Аҟазара, аԥсшьарақәа иреиҳауп ҳәа зыԥхьаӡо Роман Сабуа иира-мш азгьы иԥсы зыҿҳәароу иусурахь дааит. Атеатр иԥсҭазаара иаацрымшәаӡо культуратә хәышҭаароуп. Араҟа шьыжьнаҵы ажәаԥхақәеи азеиӷьшьарақәеи изыркуеит иколлегацәа. Агәабзиара, агәамч, иҵегьы, иҵегьы, иҵегьы акыраамҭа Аԥсуа театр аҿы арҿиаразы агәаҳәара шәоуа, ҳаргьы шәҳавагыло, даараӡа пату шәықәаҳҵоит. Зҟазара амҽхак ҭбаау, ԥсабарала аҟыбаҩ ҷыда злоу Роман Сабуа Аԥсуа театр 1976 шықәса раахижьҭеи дазааԥсоит. Зпрофессионалтә ҟазареи зыуаҩратә ҟазшьақәеи еинаалоу иоуп ҳәа азгәеиҭоит атеатртә институт аҿы аҵара ицызҵоз, анаҩс шықәсы рацәала аус ицызуа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Сырбеи Сангәлиа. Ихәмаруаз арольқәа даҽакы иалам иашьа, убыс инарҵауланы, иҭырфыҷааны ҳәа рымҳәеи, абас иҭырфыҷааны дазнеины ахәаԥшҩы даара дааршанхартә, дархәыцыртә, даргәырӷьартә, абас ахаҿсахьақәа наигӡахьеит. Гәыла-ԥсыла дыррала иҵаулоу актиоруп. Иҟазара дуӡӡоуп. Нас иара аҟазара ус иҟами, ас иаангылан акәӡамкәаны, убри есымша амаӡа аҭҵаара дашьҭоуп, есымша ҿыц-ҿыц акала азнеира дашьҭоуп. Абас иҟоу актиор дууп. Уи театрк зхала иныҟәызгаша актиоруп. 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 21-тәи алагамҭеи рзы аԥсуа театртә ҟазара аҿиараҿы акыр зҵазкуаз аспектакльқәа рыҟны Роман Сабуа ароль хадақәа наигӡеит. Ақәыргыламҭа мчыла идырхәышәтәҩыз аҟны Сганарел ихаҿсахьа. Иара қәҿиарала инаигӡахьоу арольқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Акрал Басилио аспектакль «Аԥсҭазаара ԥхыӡуп» аҿы, Аргон ихаҿсахьа «Тартиуф» аҟны, Шьаликәа «Амахаз» аҟны, ажәакала, зегь еиқәыԥхьаӡашьа ыҟам, 30 роль рҟынӡа наигӡахьеит актиор аԥсуа сценаҿы. Аҟаза аус ицура, уи уара уус арманшәалоуп. Рома Сабуа иаԥиҵахьоу ахаҿсахьақәа аки-аки иԥшӡам рызегьы. Рызегь иалукааша хаҿсахьақәоуп. Ус ицаауахьеит Иулиу Цезар аҟны, ус ицаауеит «Амахаз» аҟны, ус ицаауеит «Аԥсҭазаара ԥхыӡуп» аҟны, ус ицаауеит «Ажьақәеи амаҭқәеи». Даара зхы аус адызуло актиоруп. Иарбан рользаалакгьы, егьа ихәыҷызаргьы, мамзаргьы ихадоу рользаргьы, дазнеиуа профессионалк иаҳасабуп. Дызлагаз иусгьы ҟаимҵакәа дацрыҵӡом, даангылаӡом. Егьырахь иҿуҵааша рацәоуп, ипластикоума, иҿаԥыцоума, ихәыцшьоума. Сара сзыҳәан дагьҩызоуп, дагьырҵаҩуп, дагьиашьоуп. Аибашьра ҟалаанӡа буклет ҭрыжьын аԥсуа театр азыҳәан, нас убра дануп. Аҟазшьа ҷыда змоу ауаҩы ҳәа. Ус дагьыҟоуп иара, илеишәагьы цәгьоуп аус аҿы. Егьыс дагьгәыблҩуп аҩызараҿы. Атеатр анҭыҵ агастрольқәа ҳанцоума, иара баша атеатр џьара ҳаиқәшәома, Рома еснагь илахҿыху, еснагь акаҩҳәашәа аацәырганы, нас ашәагьы иҳәоит, ибжьгьы бзиоуп, зегь рыла, зегь рыла уаҩ-дызкыло, ҳаидызкыло уаҩуп. Зҟазара ҵаулоу артист Виачеслав Аблоҭиа ифильм «Аҽыхәа еиӷьума» аҿы Лиосик ироль наигӡеит. Убасгьы иазгәаҭатәуп аԥсшәахь еиҭагоу амультфильмқәа рфырхацәа аӡәырҩы абжьы шырхаиҵахьоу. Сара сзусҭоу узымдыруазар акәхап, аа? Ибзиаҵәҟьаны уздыруеит, уара Шархан уоуп. Усоуп, ааи. Ҳаамҭазтәи атеатр ажәлар зырҿыхо саркьал быжьны сахәаԥшуеит ҳәа зыԥхьаӡо Роман Сабуа ган рацәала арҿиара илоуп. Асценарист, ақәыргылаҩ, аиҭагаҩ, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы иҟазара ааирԥшхьеит. 50 шықәса инарзынаԥшуа атеатр аҿы аус зухьоу артист иазгәеиҭоит иԥсҭазаараҿы уи аҭыԥ ду шааннакыло. Аҟазара аԥсшьарақәа иреиҳауп. Уи аџьабаа ацуп, аха уи аџьабаа гәыла-ԥсыла уԥсы унаршьоит. Атеатртә ԥсҭазаара, аҟазаратә ԥсҭазаара са сзыҳәан даҽа ҳаракырак аҿы иҟоуп, убри ахаҭаҵәҟьоуп сыԥсҭазаараҵәҟьа ҳәа исыԥхьаӡо. Избанзар, ауаҩы доуҳала игәы шьҭызхуа, игәы ҟазҵо ауаа ирыхәашагьы злааирԥшуа аус даҿызар, убри иԥсҭазаарақәа иреиӷьуп. Аиаша уҳәарами, са сгәанала, абзазареи аҟазареи ҩ-ԥсҭазааракны еивагылоуп. Аха убраҟа аҟазара аԥыжәара амоуп. Ахаҿсахьа иаԥуҵаз, уи даҽа ԥсҭазааракны уара уԥсҭазаара иацлоит. Уи ԥышәарак аҳасабала. Аԥсҭазаара ԥхыӡуп аҟны Акрал Басилио ироль сыхәмаруан, Кальдерон иҩымҭа. Убри нас иаҳа философиатә ҵак аман, амҽхак ҭбаан, ҵауларала иҵаулан. Убри аҟнытәи адунеихәаԥшра исымаз хәыҷык ацнаҵеит ҳәа исыԥхьаӡоит, убри ихаҿсахьа сагәылаланы аилкаара санашьҭала. Аиубилиар аԥхьаҟатәи игәҭакқәа дырзааҭгылеит. Хәыҷык арежиссураҿы схаԥыцшәар сҭахуп, аиаша. Руди Штраль ҳәа дыҟан, немец драматург. Убри ииҩыз ҩымҭа бзиак ыҟоуп, «Жәҩангәашәԥхьара аҭаара» ҳәа. Нас, «Визит в небесную канцелярию» ҳәа урысшәала иҟоуп. Ҳаргьы адунеи ҳазлалахәу ала, милаҭк аҳасабала, адунеитә проблемақәа ҳара иаҳхьымсыр ауӡом. Иахьа уи ҳара ҳцәа-ҳжьы, ҳдоуҳа, ҳаԥсҭазаара, ҳдунеихәаԥшышьа зегьы ирнымԥшыр ауӡом аҟнытәи. Адунеитә проблема ҳаргьы иаҳпроблемоуп. Убри апиесаҿы дара ибзианы иаарԥшуп иахьатәи аамҭа. Иара аниҩыз акыр шықәса ҵуеит, аха иахьатәи аамҭа даараӡа ԥхьаҟа иҟалаша ибозшәа убас ала иҩуп, убри иқәсыргылар даара агәаҳәара сымоуп. Аԥсны аҟазара арҿиараҿы илагалаз Роман Сабуа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, уахынла ашьыжьи ақәа леиуеит адыд-мацәыс ацны. Ҽынла амш еилгоит, уахынла 17, ҽынла азеижә 24 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.